بدنا أول إشي 3 حبات بصل مفرومة، حبتين بندورة مفرومة، فلفل حلو أخضر مفروم، 200 جرام كالاماري محار إذا وجد طبعاً، 300 جرام أرز إسباني قصير الحبة، رح نشرح لكم عن نوع الرز، ملح وفلفل وبابريكا. أما للمرقة بنحتاج لكرات، بندورة، بصل، جزر وثوم، و300 جرام من عظم السمك وبقدونس ولتر ماء. For paella, there are two key things that are the sofrito on one side and the stock at the other side, okay? Can I just explain this very quickly? Yes, please. أهم إشي لنجاح هاي الوصفة بحكي الشيف إنه في عنا جزئين، جزء إنه نعمل مرقة السمك اللي هي متكونة من عظام السمك وبعض المطيبات، والشغلة الثانية اللي هي اسمها السفريتو اللي هي خضار مقلية وبعدين بتنهرس، يعني بتنطبخ فترة طويلة على النار، وبضيف لها هو الكاليماري حتى يعطيها نكهة، وبعدين رح يكمل فيها البايلا. فعشان تنجح معنا الوصفة رح يعملنا الطريقتين هلا على الهواء. Okay chef. Okay, Please let's go. start. Yeah. For the sofrito, sofrito means frying different veggies very, very slowly till all the sugars and all the substances inside of it are getting concentrated. So at the end, when we finish our sofrito, we're gonna get like a kind of paste, which is gonna give us the background flavor of the paella, Yes. okay? Okay, you can start. Okay. I'm gonna show them the sofrito after it's cooked. So Perfect. إذا الشيف عم بيحكي لنا إنه بعد ما يطبخ البصل بزيت الزيتون مع الخضار اللي هي الفلفل الملون والثوم وهاي الأشياء، بحط لها الكاليماري وبيخليها فترة طويلة على النار حتى يصير شكلها هيك. فهاي بتاخذ ساعتين حتى يصير شكلها مثل هذا الشكل. فاختصارا للوقت طبعا رح يعملها قدامنا، واحنا اكيد محضرين لكم يعني عينة منها جاهزة. Okay chef. First Let's thing, we need chopped onion. We dice it up very, very small, and then we put it to fry, shallow fry with a little bit of olive oil. We love olive oil in Spain also. Yes. Would you like to put it on this Yes. stove? It's easier for you. Perfect. We'll have it here. Okay. So فإذا كمية جيدة من البصل عندنا، كمية كبيرة من البصل. We have the onion here, and we are gonna add a little bit of salt to make it sweat, so it will cook faster then, Yes. okay? It will help us releasing all the water that it has inside. إذا إضافة الملح للبصل في هاي المرحلة ضرورية جدا، لأنها رح تخلي البصل ينزل السوائل اللي فيها ويستوي أسرع وتطلع نكهته أقوى كمان. Okay, when we add the onion, we can add a little bit of garlic, pretty, pretty chopped as well, okay? Okay. إذا رح نضيف هلا الثوم كمان للبصل مع الزيت ومع الملح. At the end, when we have the sofrito done, all the vegetables should disappear almost. They have to melt into the stock, okay? And when to we become fry like a paste, right? Yes. Okay, فإذا بحكي الشيف إنه أهم خطوة لنجاح البايلا إنه بعد ما نقلي الخضار، لازم الخضار تصير شكلها مهروسة، أكنها يعني معجون. هذا من أسباب نجاح البايلا معنا. Yeah. We need two things. We need one side the sofrito and another side the stock, Yes. okay? So while we give some time to the onion, we're gonna go with the stock, okay? Okay. First thing we have to do is frying a little bit of garlic, okay? First thing we do with the garlic is For the broth? smashing it. For the broth? Yes. Okay، إذا هلا الشيف عم بيقلي البصل والثوم اللي رح نحط عليه بالأخير الرز ونعمل الخلطة، وبنفس الوقت عم بيعمل مرقة عظام السمك اللي هي كتير ضرورية حتى تطلع لنا النكهة الصح بالبايلا. So بلش حط زيت وحط هلا أوراق غار، ورق الغار، bay leaves. Yes. Some bay leaves as well, yeah. والثوم. With two or three is Garlic. enough. Then when the garlic is fried and it has a nice golden color, we can go with the rest of the veggies. Okay, so إذا الشيف بيستنى إنه الثوم يتغير شوي لونه، عم بيقليه بالزيت وبعدين رح يعمل المرقة عليه. Yes, chef. So when the garlics are fried, we will add the rest of the veggies, okay? Chop very, very small because we are only boiling the stock only just for 30 or 40 minutes. Because if not, it would get like bitter, okay? If we were working like with meat stock or with vegetables stock, it would take us much longer. Yeah. But with fish, we have to keep it under 40 minutes only. أهم Okay? شيء كيف الشيف عم بيقطع بدون ما يتفرج على إيده. عم بفرم ال leeks اللي هو الكرات اللي هلا بده يضيفه برضه للخليط حتى يعمل منه مرقة السمك. Just one thing, sorry. Now that the garlic, before it gets burnt, you can smell it. Yes, I smell it Yeah, already. You smell the Yes. So then we add the rest of the veggies for stopping it to cook, Yes. okay? So for not getting burned. إذا بعد ما يتحول لون الثوم عندنا للون الذهبي، أول ما يصير لونه ذهبي نزل عليه الشيف باقي المقادير اللي هم عندنا الكرات والجزر. ومهم جدا إنه ما ينحرق معكم الثوم حتى ما تمرمر مرقة السمك معانا، ما يصير طعمها مر. Okay, we will add the onions here as well, and we will cook it till soft, okay? If it gets like a little bit stuck at the bottom, it's good because it will release much more flavor, okay? So this is nice for us. Getting a bit stuck, but not so much. If not, it would get bitter, okay? Okay, إذا برضه أضاف الشيف البصل، كمية يعني معقولة من تقريبا بصلة. So how far are we good? Yes. Yeah. Because the time is short on TV, we're going to go a bit faster, okay? Okay. If we were at home, we will give this onion like maybe 20 minutes more, maybe 30, but very, very slow, okay? We have to always keep the temperature lower, and if it goes too high, we can add some drops of water for cooling it down. Then, okay, إذا ملاحظة كثير مهمة، بيحكي الشيف أليكس إنه إحنا طبعًا اليوم لأنه برنامجنا على الهواء مضطرين إن نسرع الخطوات، بينما أنتم لما عم تعملوا هاي الأكلة بالبيت أعطوا البصل وقته، يعني خلوه يدبل مزبوط، وإذا حسيتوا لونه بلش يتغير تقدروا تحطوا بس هيك معلقتين أو 3 مي حتى يحافظ على الرطوبة اللي فيه ويضله تمام لآخر الأكلة، فأنتوا أعطوه وقته وما تستعجلوا في حرق البصل. So now we're gonna add the peppers then, okay? We'll put it inside. So now we're gonna wait for this to sweat. Now we would need some time to make the peppers sweat, okay? Okay. After they are half cooked, let's say, we should add the calamari then. With the calamari, there's something important. When you cook calamari or cuttlefish, you have to cook it for 2 minutes or shorter to get them tender. Exactly. And if not, then you have to go up to 1 hour to get them tender again. Oh, really? Yeah, so then it makes like this, okay? That's an important tip, by the way. This is very important. Let me explain it to our viewers. بحكي الشيف أليكس إنه ملاحظة كتير مهمة في طبخ الكاليماري اللي رح يضيفه هلأ للخضار. الكاليماري طبعاً إذا بتطبخوه دقيقتين فما أقل بيضله يعني juicy ورطب وتمام وطري. هلا إذا ما بدكم تطبخوه بس دقيقتين، بدكم تطبخوه لفترة أطول، لازم تطبخوه ساعة، يعني يا دقيقتين يا ساعة. الفترة هاي اللي بالنص بيطلع معكم قاسي زي الكوشوك. فعادة يا بنطبخ دقيقتين يا بنطبخ لساعة كاملة مثلا وبنعمل منه المرقة، في هاي الحالة برجع بضله طري. Okay chef. Perfect. Now when the veggies from the stock are already cooked, okay, we would give it a little more time, but we will have to go shorter. It's time for adding the shrimp's head, okay? Yes. We could use any kind of fish bones as well, but I prefer white fish, not so fatty. For example, I would never use salmon in these cases. Definitely not. No, definitely not. Yeah. We have to keep it with white fish. Okay, إذا بحكي الشيف إنه هون رح يضيف هلا قشور أو روس الجمبري حتى يعطيهم طبعا النكهة، وممكن نضيف طبعا عظم السمك مثل أي نوع سمك أبيض، بس مش سمك السالمون أو السمك الدسم، ما يكون فيه دسم. Now the next step would be adding the calamaris, okay? Okay. We'll make rings with it. Yes. And we'll add it here, okay? خلينا نشوف الأجوبة. إذا هلا عم بضيف الشيف الكاليماري. So in this case you're gonna cook it for an hour? Yes. Okay. هاي الملاحظة اللي رجعنا هلا حكينا فيها، إنه عادة الكاليماري يا بتقلى دقيقتين وبنشال حتى يضله طري، يا إما بده ينطبخ ساعة في مثل هاي الحالة حتى نكون منها المعجون اللي بده إياه الشيف لتكميل طبخة البايية. And we will fill the pot of the stock with water for making it boil as well, okay? هلا بدنا نعبي إذا مي حتى نكمل المرقة. You have to remember always to be very, very slowly with the sofrito. That's the key thing, okay? You have to put a lot of love and a lot of time on the sofrito. And low fire, yeah? Low fire always. Yes. And having some water always for putting some drops in case it goes too hot, okay? يعني عم بقول الشيف إنه أهم شيء تنطبخ على نار هادية حتى ما أول شيء الخضار ما تنحرق معنا والكاليماري ما يصير قاسي. فأهم خطوة في إنجاح هاي السفريتو هي إنه تطبخوها على نار هادية. يعني إحنا حاطينها هون على نار متوسطة. Chef, do you want me to do this a little bit lower? Yes, we can we put it a bit lower. Fine. Yeah. Okay. فإذا على نار هادية. هلا chef, we're gonna go to commercial now. We're gonna go to commercial. Just one thing, if it's possible, we will add the tomato after 1 hour when the calamari starts to be tender. After the 1 hour. After 1 hour. Okay. This is gonna be the last thing. And the sofrito will be ready. Okay. Let me explain this very quickly. إذا مشاهدينا بحكي الشيف إنه طبعًا لازم كان نستنى على الكاليماري ساعة كاملة قبل ما نضيف خطوة البندورة، بس هو حب يفرجيكم إياها حتى ما تروح عليكم الخطوات. فإذا بعد مرور ساعة كاملة على الكاليماري بنحط البندورة آخر شيء، وبعدين هيك بتكون صارت جاهزة معنا. هلا بس ملاحظة عشان عم نكمل البايا، انه بعد ما حطينا الخضار مع الكاليماري زي ما حكى لازم تقعد ساعة على النار وبعدين نحط لها البندوره، هيك بصير شكلها زي الموجودة عندنا. طبعا هاي جاهزة حطيناها هلا. ومرقه السمك بعد ما تجهز وتتصفى صارت عندنا برضه بهاي الطنجره جاهزة. So chef, let's continue. Okay. So this is the result you need to have, okay? Here we have all the sugars of the veggies concentrated. Yes. And this is gonna give us a very nice flavor and a very nice color, okay? So let's say that it took us like 1 hour and a half to get this ready, okay? ساعة ونص تقريبا حتى نوصل لهاي النتيجة. Okay. So when we get to this point, we can start with the rice then, okay? We will use 100 grams per person. Okay. Yeah? تقريبا 100 جرام، يعني هم هيك بيحسبوها بس انتم طبعا اكيد احنا بناكل شوي اكثر. 100 جرام من الرز للشخص. فهلا النوع الرز اللي بنستخدمه عادة يستخدم رز اسمه bomba rice لل بايا، بس هو مش متواجد كثير، فبتقدروا تستعملوا تاع الريزوتو اللي هو ال arborio rice، او في حال ما لقيتوا لا هاد ولا هاد عادي تستعملوا الرز العادي قصير الحبة اللي موجود عندنا في البيوت يعني. Okay, we go with the rice in and we will fry it for a little bit, okay? For a while, just for a while. If we fry it, it will be more loose at the end, okay? Instead of having like a paste, it will be more loose, and this is what we like, okay? So after 2 minutes frying it, we can add in the stock, okay? Okay. بس في شغلة مهمة حكى لي إياها الشيف، معلومة مهمة، إنه عادة الرز ما بنغسل ولا بنتقع زي الرز تبعنا، لأنه هو بده كل ال starch أو كل النشا اللي موجود بالرز يتخلط مع هاي الخضار ويعطينا القوام اللي هو شوي كريمي تبع البايا، فلازم ما يكون لا مغسول ولا منقوع. Okay. Okay. Now I'm adding the hot stock to it and we will let it boil for 20 minutes, okay? That's it. والله هيهم عم بيجاوبوا. بس في ملاحظة لازم ألفت انتباهكم لإلها، إنه المطعم اللي موجود فيه الشيف أليكس حاليا واللي عم بيعطي فيه دروس الطبخ اللي هو كوباس سنترال، هذا فتح محل بيسترو 1، كان اسمه بيسترو 1، فبيسترو 1 مش محسوب للي عم بجاوب بيسترو 1، بيسترو 1 سكر وفتح محله كوباس سنترال اللي موجود عندنا بالدوار الأول جبل عمان. So chef, where are we now? Now that we have the stock boiling on the paella, we will add the saffron. The saffron. Okay. إذن حط مرقة العظام ال shrimps على الرز بعد ما قلبه شوي مع الخضار، وهلا حط الزعفران. الزعفران مكون أساسي الصراحة في البايا. It will give us some nice flavor and some nice color as well. Yeah, definitely. And it's time as well for adding the salt to it. With the salt, you can always add a bit more, so it's better to keep it low than not adding too much, because you can always add, but you can remove it. So then let's keep it low. We will try it when boiling, and we will know the right point then. إذن بضيف هلا شوي من الملح، وبنصحكم دائما الشيف إنكم تذوقوا الأكل قبل ما تحطوا كمية الملح من أولها تكون كتيرة، وإذا احتجنا كمان بنزيد. طيب يلا يا مشاهدينا يا حلوين، الحقوا حالكم. كوباس سنترال، مين هاي؟ هديل، قرأنا هديل. بدنا ثلاث أسامي، مش اسم ولا اسمين، ثلاثة. What are we gonna do now? Now last step. We're gonna add the seafood, okay? يلا. In the last 3 minutes we should add the seafood for not overcooking it, okay? كثير مهمة هاي الخطوة، إنه بنضاف الجمبري والمحار عندنا آخر دقيقة عشان ما يصير زي الكوشوك ويصير قاسي. بالضبط. طب أنا بدي أحضر صحني. يلا أنت أهم شيء صحنك دانا. في عندك هاي جاهزة. Dima, please? Sure, yes. Chef, sure. And one thing more, we have to emulsify the gazpacho with some olive oil as well. After we finish. After strain. Okay. إذا بعد التصفاية هو الشيف كمان عم بيقول لنا إنه الشوربة لازم بس يرجع يضيف لها شوي من زيت الزيتون. Some green peas, maybe we should go like 2 minutes before with the green peas. Sorry for that, okay? Yes. إذا آخر شيء حطينا. It doesn't take a long time to cook them, to get them cooked, but and we can add the mussels as well, okay? The mussels. إذا هيك البايية صارت معانا جاهزة. It looks really good, chef. Thank you so much. شكرا.